Atadudou, om distroskole, neuze fardedvo, iot per hag avalu, evit meren vihan o pugale. Dondei! Ret e vo deoc'h kaout, pider beren, daou aval, ul loyad vras suk-korz, un hanter verenat dour, hag un tamm kanel. Dibluskit an daou aval. Ha dibluskit ar pider beren. Goude vezañ diblusket ar frouezh troc'hi da dammoù an avaloù hag ar per. Lakit ar per hag an avaloù gastelodenn. Ouzhpenit ar sukr-korz, an dour hag ar ganell. Meskit pep tra. Goloit a loskit da boazañ e-pad ugent munutenn war d'an bihan. Meskit ur wech an amzer. Frikit ar frouezh evit ober yod gant ar frikerez. Preste neuze mirit ar yod en ur pod. Gallout a rit dibi ar yod tom peyen. Kel an digor da ?